Mais je l'ai vu quand même. Le mime. Je cultive des tas d'espoir, des enseignants réputés qui donnent une soif de savoir, une grande université pour une maîtrise en histoire. Avec ses capacités, il serait entré haut la main dans le domaine de la santé. Avec ses doigts de chirurgien, il aurait pu tout apprendre, finir diplômé en droit, parler couramment 10 langues et puis plaider en chinois. Costume noir ou sarrau blanc, il aurait eu de la classe, mon prodige, mon enfant. Mais hélas, mon fils est un mime. Il se peinture la face, il fait des petits signes aux piétons qui passent. Il se met des collants qui lui moulent la chose. Il se met des gants blancs pour offrir des roses imaginaires. Il sourit dans le vide, comme s'il était fier d'avoir l'air stupide et de savoir se taire. Il veut se faire aimer. Avec sa démarche de pigeon manqué, il descend des marches. Imaginaire. Mon fils est un mime, un croisement bizarre entre Charlie Chaplin et une olive noire. Il fait semblant qu'il est pris dans une boîte qui rétrécit. Ses doigts de chirurgien ratés ne lui savent qu'attater ces petits murs transparents qu'il pousse et pousse à plein gant dans son spectacle gratuit que personne n'applaudit. Costume noir ou sarrau blanc, il aurait de la classe, mon prodige, mon enfant, mais hélas, mon fils est un mime, expert en mimique. Mon fils est un digne emmerdeur public. Trop con pour être clown. Fallait qu'il soit moins. Il ne sait même pas faire des chiens avec des ballons. Il est juste heureux de servir à rien. D'être silencieux, d'être dans le chemin. S'il ridicule tuer, eh ben mon pauvre garçon, là tâterait pour de vrai sa boîte de con. Je ne sais pas si ça guérit, mais j'ai comme l'intuition que les mimes ne sont pas admis chez les psy de toute façon. On ne fait pas de thérapie en se taisant à l'unisson. Il se pourrait même que les psys courent un risque de dépression devant ces pierrots de malheur qui se culottent comme Mick Jagger et qui ont le talent d'une betterave équeutée. Mon fils est un mime, un autodidacte. Dans sa discipline, il fait le moonwalk. Il se maquille en blanc comme Michael Jackson et amuse les enfants comme un singe qui se gratte. Il marche à 4 pattes, il marche contre le vent, il devient galant. Il ouvre des portières, toutes imaginaires. Il nettoie des vitres et tout le monde l'évite. Vlan à la poubelle son éducation. Mon fils est formel, c'est ça sa passion. Il est convaincu qu'il répand de bonheur quand il distribue ses gerbes de fleurs imaginaires. Et dire qu'il avait tous les prérequis, tout ce qu'il fallait pour faire des amis, avoir une famille, avoir du succès, une voiture qui brille, un grand beau chalet. S'il m'avait dit « je suis propriétaire d'une petite épicerie », ben j'aurais été fière. Oui, à la limite, même si c'était petit. Puis, même en faillite, j'aurais tout compris. Mais mon fils est un mime. Faut que je m'en réjouisse. Bon, c'est légitime. Il n'y a jamais de police qui arrête les mimes. Ils sont sans malice. Tous ces petits mimes qui naissent et subsistent. J'ai beau me révolter, crier au supplice, c'est toujours le mime qui a le dernier mot. Même s'il est muet, même s'il est idiot. Peut-être par respect pour Papa Marceau. Mon fils est un mime. Aidez-moi quelqu'un. Je suis orpheline de mon fils défunt. Il s'étrangle lui-même comme un schizophrène. Ses muscles se tordent. Il se pend une corde. Imaginaire. J'avais mis de l'argent de côté pour ses études avancées. J'avais tout à lui souhaiter. C'était un gamin doué. Tout à l'heure, j'ai vu se pointer, habillé en être humain,
bien planté, dans de vrais souliers. Il m'a demandé un coup de main. Je me suis dit, ça y est, il veut devenir pharmacien. Mon prodige ressuscitait. Je lui offrais tout mon soutien. Il m'a dit, maman, je sais qui a l'argent qui me revient. Si tu me le permettais, je pourrais enfin fonder une école de mime en série. J'ai vu tous ces mimes qui se multiplient. Je voulais dire non. Je crois que j'ai dit oui. C'était mon garçon. C'était mon petit. La bouche. Donc, quand vous verrez des mimes en vigueur dans le courant de l'été vous offrir des fleurs imaginaires, eh bien, vous saurez que c'est mon erreur. Je savais subventionner tous ces emmerdeurs qui m'exaspèrent. Alors, en bonne mère, ce que j'aurais dû faire pour être solidaire avec mon comique, c'est de me comporter en mime authentique et lui refiler un gros paquet de prix. Imagine. Bravo! Après, le scénar, mais il n'en est rien. Donc laissez-moi, je ne danse pas, non. Aucun espoir, ce soir je reste transparent. Autour de moi, c'est la folie vraiment navrant. Des filles se déhanchent sans gêne sur de la musique, les traitant de chiennes. Elles se lâchent, non, elles se remettent des chaînes. Les mecs ont l'engin qui s'allonge. Ces petits salauds donneraient tout pour un solo avec elles, tranquille à l'ombre. Et moi, je suis là, assis au bar. J'aimerais boire, histoire de chasser cette tête de tolard que la fête a tolère. Mais 6 € le verre, bordel, faut le faire. Je dois déjà remettre mon compte au vert, donc je reste sobre, n'absorbe que du soft. Dur de tenir dans ces conditions. De plus, le DJ ne me fait pas de cadeau, ne passe que du Akon, Pussycat Dolls, Nelly Furtado. J'irais bien lui gueuler, mec, arrête ta daube, mais visiblement, je suis le seul ici à ne pas avoir les oreilles crados. Là, j'en ai vraiment plus que marre, alors je me remémore mes soirées passées au parc Léopold avec mes potes de l'époque. Sur la passerelle entre les grands mots et les petits hommes, on se refaisait le monde avec quelques Gordon aux vertus hors normes. C'était le bon vieux temps, mais on vit dans le présent, me dit une voix d'un ton oppressant. Tu peux gagner après ça, donc apprécie chaque jour comme s'il était le dernier. Putain, même ma conscience m'incite à bouger dans ce merdier. Mais y a rien à faire, je ne danserai pas, c'est cérébral, et si demain je trépasse, au moins la faucheuse m'en prendra les pas. Merci. Je suis une traqueuse de première. Donc j'aurai sûrement le trac. Excusez-moi. Je me traîne, je m'étire, je m'allonge. Plus rien n'a d'importance, même si mes genoux pliés sur ma poitrine, ma tête enfoncée sous l'oreiller, face au cendrier. Encore une qui me tient en vie, en sursis. Je la fume jusqu'au filtre, un coup de longue et profonde inspiration. Il fait bleu, merde. Bleu crépuscule, bleu de fumée. Et zut, j'ai soif. Tu veux une chaise? Oui, une chaise. Allez, vas-y, Eleonore, tu vas nous faire un carton, j'en suis sûr. Toi, tu m'as entendu la première fois. Putain. Je me traîne, je m'étire, je m'allonge. Plus rien n'a d'importance, même si mes genoux pliés sur ma poitrine, ma tête enfoncée sur l'oreiller, face au cendrier. Encore une qui me tient en vie, en sursis, et je la fume jusqu'au filtre, à coups de longue et profonde inspiration. Il fait bleu, bleu crépuscule, bleu de fumée, et zut, j'ai soif. Immobile, j'imagine l'énergie à fournir pour atteindre la cuisine.
Je me retourne, tirant la couette avec moi, et dépose mollement ma tête sur l'oreiller. Les draps sont plus frais, je frissonne. Les motifs de tenture ont perdu leur couleur vive, et au bas de l'immeuble, les tentures ont perdu leur couleur vive, et au bas de l'immeuble, et les petites vieilles promènent leur requête. Et je n'ai pas relevé mon courrier depuis au moins une semaine. Volte-face et nouvelle cigarette. Le chat s'allonge sous mon flanc. Gêne. Il ronronne, je soupire. Je tousse, il prend peur et s'enfuit. Tant pis. Plus rien n'a d'importance. J'ai vraiment soif. De plus en plus soif. La salle de bain est plus près que la cuisine. En 3 pas, j'y suis. Je bois à même le robinet. Je remplis d'eau mon gobelet à brosse à dents. Et hop, mes vues connues, je suis à nouveau dans mon lit. Dans le silence de la chambre, j'entends au loin la télé des voisins, des pas au-dessus de ma tête, et plus loin encore les mamans, et leurs marmailles, les roquets des vieilles. Je retourne sur des réveils aux énormes chiffres lumineux. Il est trop tôt, ou de toute façon trop tard. Plus rien n'a d'importance. Même si, aujourd'hui, maintenant, en ce moment, il n'y a que moi, ma fuite, et mon désir de rien. Rien qu'une pensée qui s'évade, rien qu'un corps qui s'étale, et mon existence en suspens. Bravo! Bravo! Ouais! C'est fait! Tes pieds nus foncés comme le bois sont les spartiates de ma tête close. Je suis le va-nu-pied qui recherche le cachet des collines, comme les fées, l'aubépine. Je suis le sol tremblant sous mes pieds d'inquiétude, que le vent me soufflera vers la mer. Et seul, je l'écouterai me presser vers le temps, comme la lune devient le soleil de mes nuits. Tes empreintes sur le sable raconteront ta trace d'un point à un autre comme ces moutons de berger. Et tu seras seul, l'échappé dans l'espace, le mouton noir du désert, étranger. Et le visage et le corps, et les genoux et les mains et les pieds seront seuls témoins de ce voyage d'éternité. Mes pieds sont marqués de ces longues heures de route que mes yeux se sont précipités de voir, ces paysages changeants sur lesquels mes genoux se plient au tournant des montagnes et se tordent, et se tendent tes bras et tes jambes quand tu vas vers la mer et te perdre. Dans l'intensité d'une vague, tu deviens sable noir, puis oubli. Et le sel s'éternise dans tes yeux qui se plissent au soleil. Tu deviens le berger, sans mouton, l'intouchable, l'étranger. Bravo! Entrez! N'oubliez surtout pas de payer, parce que la note elle est salée, et vous n'allez pas le regretter. Entrez! Entrez! Sous le chapiteau, vous verrez des clowns et des équilibristes, cracheurs de feu, illusionnistes. La politique, c'est merveilleux, c'est fantastique, c'est encore plus beau que le cirque, la politique. Entrez, entrez, vous y verrez, sous le chapiteau vous verrez, trapézistes et fils de ferristes, il ne faut pas vous inquiéter, il ne va rien leur arriver, ils ne travaillent pas sans filet, ni sans parachute doré. La politique, c'est merveilleux, c'est fantastique. C'est encore plus beau que le cirque, la politique. Entrez, entrez! Sous le chapiteau, vous verrez des fauves prêts à vous dévorer, des singes malins pour vous plumer, des pachydermes décidés à bien vous piétiner. La politique, c'est merveilleux, c'est fantastique. C'est encore plus beau que le cirque, la politique. Tourne bourrique, tourne bourrique.